Ngokwari antochaka maiya kurwase kaunti ya Nyamira magega yogotianwa kwa baseneta na baigo abachumbe gochia kurwa bokoreri bwabo asaba nainchi igati abamenyi kurwase kaunti ya Nyamira nigo babere bakurwe birengerere byabo kubwatikana nari abaganitie abachiye goikirani wachingaki obokoreri burachake bene muri cyo ito kurwase kaunti ya Nyamira Job Manki noroboti urwase nchira yobuime ebunge ya 13 njatwara egeikaro egetangani ase ababunge baba bagotianigwa faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. So help me God. Kurwase bunge ya West Mugirango mbasaba omobunge Stephen Mogaka gukora amagenderero atabwati obwantereri bonde bonsi egento nari kumusaba akore gashingiya anda atige gasi ubunyumba aparasikirase ebintu biganeri amagendero amachi natusumbwete ebichiparapara ebintu biri necessary ensemo yende mba musaba chikoru chibesa chikokonya abana se chisemi na gokonya abatali kwenyara chintakana munato tebeti akonya amangana chustima kerase chionspi chitoke kero monta twara mangana stima so far naende arare bantroliote kwenyara bune birema na basangi bintu ase bunge aborabu mbamusaba omobunge Patrick Osero akonye abasaye konyora emeremo naende arwanerere abalemi n'abaongereria togo saboyo minto Osero oligererie abana baitomba ro bakorete bataranyora emeremo oligereria kemeri gyeito kyechae otokonye ntegeto omobungane okorokwa Osero ande akwanire iguru yobuoyo yara akwanire iguru yobuoyo erinde ebintu biranense ake mbasaba bunge be kaunti ya Nyamira kubwaterana n'omurai gwense William Ruto erinde koleta amagenderero ase kaunti ya Nyamira ababunge baito buna mwabere swon mobanga na se president mubwaterana ande toroji parji korgujiram tayemiyoram toroji parji korgujiram nensera be na ndo basa borro mugaso urwazimuri agora bono mate to kujaga bapima oro mapema okochesa nomba tenga kia okere boliko kurwase kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.